8 euro 8 euro Non so se posso permettermi Scegliete il runner Tutto a sinistra Come scelgo? No voi non potete Per chi sa com'è che lo sceriffo Adesso ragazzi uscendo da qua A breve vedrete che è pieno di gente Che fa delle cose Il fatto è che Tre di questi NPC Non sono effettivamente NPC ma sono loro E devono fare le missioni Che tu vedi scritti a destra Quando le fanno in base a livello di notorietà Che hanno ti arriva un'email Tu queste pallini rossi Dove vedi sito 0 ci sarà sito 1, 2, 3 Dipende a quante non ne prendi E ti dice a che ora Ti dice a che ora Ti ha fatto la cosa Con il tasso destro Puoi sparare Ma occhio che hai due colpi E poi finiscono Ma sono un coglione a caso Che succede? Hai due colpi Uno potrebbe essere questo Ok vedi Fabio adesso Ha premuto il tasto centrale del mouse E ha pingato uno Che quindi ha fatto capire Che potrebbe essere quello Ovviamente per gli altri tizi invece E poi ve lo spiegherà Gianco Fischiamo l'ossa dall'altra parte Ve lo sto facendo Noi siamo quelli che non si devono far sgamare Le quest che dobbiamo fare noi sono le gialle Quando noi facciamo una quest Allora arriva un'email Che gli dice che a tot tempo Che a tot tempo Noi siamo andati lì a fare la roba Stiamo andando con la bacheca Questo Questo qui puzza E mo lo lo sa Quello puzza? Quello puzza Com'è che dici così? Boh se muove tutto strano Zucu Mo gli dito Gli dito Una schioppetta Alla vedi Io lo scoppio Era innocente Hai un altro tentativo Fazzò Io lo scoppio Sto coglione Che stava sul cazzo Se sprechi anche quel proiettile Devi Sei morto Bella Fazzò Che sta a fare questa Pozzo Nooo Prendi per favore Sto morto No vabbè Sti cazzi Sti separati voi due Che lo sapete giocare Il resto non conto C'è sto capincazzo Hai corridore ragazzi Hai corridore Sei un piccolo ciola Non ci sono giocate cose Per è figo Non mi dispiace Occhio ragazzi Nico grazie per gli occhi Siamo io Siamo io Mollu E Gianmarco Yes Ok Ah oddio Cambiate Io Mollu e Manuxo Mi piace È tutta pazza Mi piace tantissimo Mi piace E te poi di brilani Finiamo queste due Poi noi andiamo a fare Andiamo a fare Rainbow Six E poi ci ritroviamo Un bel torino di bacon Guardate bene che missioni Stanno a fare Prendete le cose Prendiamo la posta Perché tu ignori la posta Gianmarco Bo sti cazzi Correggio sta venendo Il pozzo e l'acqua Dov'è il bagaglio Del passeggero Scusami Se esprimi spazio Ti fa la mappa Un po' più grossa E vedi che c'è un pallì Sta pregando Senza c'era un pallino Preghiamo Preghiamo nostro signore Guarda Ti lascio Ti lascio andare avanti Non ti preoccupare Zugu Giamo Zugu Amici Ciao Prendi Zugu La lettera La lettera La lettera Cazzo Come si prendono le lettere Sono difficili Come è Missioni non completate Rubando medici Ok Vai via Amico Vai via Tante complicazioni Questo può essere Sì Ah è vero Guarda Gli dici anche Vabbè Fabio Ma io ti voglio Il mezzo tra stare Onestamente Dici Tu col cappelletto Dove vai? Ti seguo Amico E la c'era Mi piace La mangio Dentro al culo È normale Che non è una cosa Di munizione Già Ma si possono fermare? Sì sì Ok Alle volte Vedi pure Che se buggero Se trapassano Quindi su quello Non prenderlo Non prenderlo troppo Sul search Ok Ragazzi Serve Serve Qualcuna bianca Ragazzi Che moglie Arrivano le email Istantanee Cioè penso io Ma scusa Ma perché sono morto? È perché non era quello È che hai sprecato Va bene Ma c'avevo due colpi Cazzo E mi sa che È lost E gianco Che c'era in potazioni Con uno No no io L'ho messo a due Però abbiamo rifatto La lobby Porca troia Si guarda un altro game E avete messo un colpo solo È un colpo Sì Sì Dai che abbiamo rifatto La lobby Raga Manco vince Quando prendi Incredibile Abbiamo rifatto La lobby Non è possibile Tu troietta Tu mi puzi Chi te spara Ah bella Ah porco via Qua già chi è sparato Volevo sparare No ma io Io sono lo scappatore Vedete che Riavviamolo Spara al primo A random Se lo prendevi Impazzito Bravi ragazzi Sono mille euro Questi Fate eri gioca Prova a fare Proviamo a dividerci Proviamo a dividerci La mappa Cazzi nel guido Io vado verso Che ci chiamo Vado verso la stazione Qualcuno che sta in chiesa E qualcuno che sta in mezzo Io ho capito Ma nel senso Non capisco come prende Cioè Ma quando prendo le lettere Ovviamente non mi arrivo Arriva in tempo reale Quello Porco dio Più è alta La notorietà Già ma E più lo vedi Lo vedi in tempo reale Correre Correre Sta corrompendo il barman Che con te Che con notorietà 3 Ti arriva anche Dopo 5 secondi Che l'ha fatto Capito Cosa è già Esatto a me Raga Qualcuno che sta dietro Verso la chiesa Mi faccio tutte quelle missioni Vado io Vado io Oddio ma uno è vero acqua Tipo Mi sa che uno è questa No No Ma tipo te li segna subito i posti E non subito Vedi che c'è il tempo sopra E il tempo di quando è successa la roba Fai un attimo un calcolo Riuscite a prendere la raga Sì Eccola Ok allora questa non è scagionata Voglio seguire questa Me puzzi Ma meno male che non ho sgozzato questa povera Si fugge si fugge da davanti agli occhi del babbuino Guardalo è lì Che piazza Ok No allora no E-mail No Subito a prenderla Vado Il foreggio era in banca 1,35 Quindi due secondi fa Qui Va scappà Se sta da Ciamo Se sta da Ciamo Allora Secondo me Arriva in e-mail E' lui Odizio qui Mi piacciono le ciole Le mangio a colazione Le prendo in gola Ma madre le calaciola Sperpa l'eserfazzone Senta Ah Dove vai? Sì Chi cazzo c'hai là in bot Ma Dove ha già fatto un quick clamoroso L'ho presa cross the map Ma che cazzo sta a fa' Da sette case mi hai preso Però sì Sapete qual è il bello secondo me Di avere un' squadra a Manuxo Quale? E sì secondo me Secondo me Manuxo Se gli dici te fidi un'altra volta Se fida Dice Sì sì Ma dai Dai l'abbiamo eliminato E tre donne abbiamo eliminato Perché non fare quattro Manuxo Dai Manuxo Sì dai Manuxo Scappò No Manuxo Oddio Come hai fatto? Ma la sola è la prima Manuxo Eccoci qui signori Di tutta la mappa L'unica che era a bordo Ma rega lasciate già Marco vivo Che se non giocavo più Lascia Vabbè Ma comincio suggerire A sparare una bella donna Ma prima che becco Pum Tu sei meglio di questo E piace durissimo Porco di no Grazie mille Ben tornato Guarda guarda Ti faccio subito vedere No Fazza irreplicabile Vabbè Era da provare Ha ballato lo strunz E ti dico anche di più Ma anche avvelenato l'acqua Ma ti dico Ma tipo qui l'avvelenata No No Fazza Eh Guarda Te lo dico io che ha Ha guardato storto Che ha avvelenato l'acqua Ma metta nanna Ma metta nanna Ma metta nanna Lo sa eh Ma metta nanna Lui sa Sta piazzando una bomba Ma porco dio Come ha fatto Quello l'avevo puntato pure io Però non ero sicuro Non lo so Molto semplice Stavo camminando Touch Manuxo Fortunato Gianco Non riesce ad avere buoni numeri Quindi non Il colpo è pericioso Decisamente Frutto della sua tecnica Mi dispiace Ragazzi Dicevevo il GG Me l'ha fatta davanti No Gioco mattina Me l'ha fatta Letteralmente davanti Sta piangendo La morte di un partner Adios Napo Beh puzzava quel movimento A elica Alla sopra Non mi stava piacere Nella stazione merci Lui non ha molto tempo A missioni Ma sai qual è la cosa più bella E quando miri uno E quell'altro Si vede arrivare La mirata addosso Le bimbe Faccio accio Reveglio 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 Il problema è che non mi ricordo come è fatto Sei porco Dio Quanti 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 Levioso Per guardargli Sott'alagon Due mail Across the map Gli sfondo il culo E faccio il reparo Geniale Questa Quella è piena Non mi ricordo come è fatto Quello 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 No Era lui Era lui No No Cala Boh E al letto Sta dando a mangiare Il cazzo al culo Era nel granaio Stava lì E io ho tirato un destro Il fazzone Non perdona Ma come l'ha fatto Non mi ricordo Se c'era le piume O le corna Marco Lì tocca Trova 94 Sabba Non faccio tempo Porco Dio No Era l'indiana Vedi No Non era l'indiana Secondo me Brutto non è Però capisco che sia un po' Noioso Magazza Mollu Forte Progito Stavo sudando Porco Dio